Ata Māori ata mana hau, nau mai hoki mai ki te pakipakitanga o hine te moa, ki tēnei whare piringa e tū mai nei ko te whakaāhuatanga harakoretanga o tō tātou whaia a Maria Takakau Tapu. Good morning and welcome back to the Church of the Immaculate Conception on this 30th Sunday in Ordinary Time. During this time of global pandemic, we pray this Rosary, the glorious mysteries of the Holy Rosary, for families that are struggling to cope with this COVID environment. We ask for the intercession of Our Lady to support parents with their children and their family unit through this difficult time of pandemic. We also pray for families that are separated due to lockdown around the world and around this country of Aotearoa, New Zealand, that through technology, just as we are now, families may remain connected and we may continue to pray together as one. Me inoi tātou. Ki te ingoa te mātua o te Tamaiti o Te Wairua Tapu, Āmine. Haere mai e Te Wairua Tapu, whakakia te ngā kaua o tāngata Whakapono, whakauria I roto I a rātou te kāpuru o tō aroha. Tōnoa mai tō wairua, ka hangahotia o mātou ngā kau, ka whakahotia te mata o te whenua. Ko te ihu, ko te raiti ki na hohia te rongo. E tō mātou matua I te aunga ke o tēnei rā ka whakawhetai mātou ki a koe. Mō te pōkua pahurea mō te rākua tīmata nei. Ka whakawhetai mātou ki a koe mō ngā huatanga katoa o tēnei ao. Mō te whitinga o te rā, mō te pūpuhi o te hau. Mō te hekenga iho o te ua. Mō te tupu o ngā kai. Mō te atāhua o ngā puawai. Ka ho mai e koe nei taonga he painga mō ngā tāngata. Āwhina tia mai rā ki a tahuri atu ai o mātou whakaaro ki a koe, ki te kaihanga o ngā mea katoa. Āmine. E whakapono ana hau ki te Atua Mātua kaha rawa, kaihanga o te rangi me te whenua. A ki tāna Tamaiti huatahi hoki ki a Hēhu Karaiti tō tātou Ariki. I whakaāhuatia e Te Wairua Tapu, I whānau I te Takakau I a Mēri. I whakamamaetia I ngā rā I a Ponotio Pirato. I rīpekatia I mati I tanumia I heke ki te iweri. I ara ake I te hunga mati I te toru o ngā rā I kake atu ki te rangi. Ai e noho ana ki te ringamata o te Atua Mātua kaha rawa. Ka hoki mai anō ki te whakawā o ngā tāngata ora o ngā tāngata mate. E whakapono ana hau ki te Wairua Tapu, ki te hāhi tapu katorika, ki te kotahi tango o te hunga tapu, ki te whakakāhore tango o ngā hara, ki te aranga mai o te hunga matea, ki te oranga tonetanga mine. E tō mātou matu I te rangi kia whakatapu a tō ingoa, tūkua mai tō rangatiratanga kia whakaritea tō hia I te whenua, pēnei mei te rangi. Ho mai kia mātou ai nei tō mātou taro o ngā rā katoa kia wareware koe I o mātou hara. Mea mātou hoki e wareware ana I te hara o te hungi kino kia mātou. Au e tukua mātou ki te whakawainga o te rā whakorangi a mātou I te kino. Āmine. Au e Mēri e ki hana I te keratia, ke ia koe te Ariki, ko koe. E whakapaingi ana I ngā wahine, a ka whakapaingia hoki a Hēhu, te hua o tōko puhehata Mēri, te matua o te atua I noi
mātou, mā te ngarawa mine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, ke ia koe te ariki hokoe, e whakapaingi ana i hawahine, a ka whakapaingia hoki a Hēhu, te hua o tō kopu, e hata Mēri, te matua o te atua, i noi koe mō mātou he hunga hara aia nei, a i te haora o tō mātou, mā te ngarawa mine. Awe Mēri e ki ana i te keratia, ke ia koe te ariki kokoe, e whakapaingi ana i ngā wahine, a ka whakapaingia hoki a Hēhu, te hua o tō kopu, he hata Mēri, te matua o te atua, i noi koe mō mātou he hunga hara aia nei, a i te haora o tō mātou, mā te ngarawa mine. Gloria ki te mātua me te Tamaiti me te Wairua Tapu, mei te timatanga no kia pēra hoki aia nei, a kia pēra kia i ngā taumutunga kore āmine. Ko te mihi teri kororia mātahi, the first glorious mystery. Ko te aranga o te karaiti muri mai i ngā torura o te matenga. The resurrection of Jesus. Mary, the friends of Jesus were slow to believe he had risen from the dead. But you knew in your heart that death could never lay claim to love. The resurrection of Jesus is our hope, and you are its vessel. E tō mātou matu i te rangi kia whakatapu ato ingoa, tūkua mai tau rangatiratanga kia whakaritea tau hia i te whenua pēnei mei te rangi. Ho mai kia mātou aia nei tō mātou taro o ngā rā katoa kia wareware koe i o mātou hara, me mātou hoki e wareware ana i tā rā o te hungi kino ki a mātou, au e tukua mātou ki te whakawainga o te rā whakaorangi a mātou i te kino, āmine. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te ariki, ko koe whakapaingi ana i ngā wāhine a ka whakapaingi o hoki a Hēhu te hua o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua i noi koe mō mātou he hunga haraia nei, a i te haoro tō mātou matinga rawa mine. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te ariki, ko koe whakapaingi ana i ngā wāhine a ka whakapaingi o hoki a Hēhu te hua o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua i noi koe mō mātou he hunga haraia nei, a i te haoro tō mātou matinga rawa mine. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te ariki,
Ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou he hunga hara, aia nei a I te hauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kai a koe te ariki, ko koe whakapaingia ni ngā wāhine, a ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou he hunga hara ia ni, ai te hauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kai a koe te ariki, ko koe whakapaingia nei ngā wāhine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou, he hunga hara ia nei ai te hauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kai a koe te ariki, ko koe whakapaingia nei ngā wāhine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou, he hunga hara ia ni ai te hauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kai a koe te ariki, ko koe whakapaingia nei ngā wāhine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou, he hunga hara ia nei ai te hauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kai a koe te ariki, ko koe whakapaingia nei ngā wāhine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou, he hunga hara ia nei, ai te hauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kai a koe te ariki, ko koe whakapaingia nei ngā wāhine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou, he hunga hara ia nei, ai te hauro tō mātou matinga rawa amine. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kai a koe te ariki, ko koe whakapaingia nei ngā wāhine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou, he hunga hara ia nei, ai te hauro tō mātou matinga rawa amine. Kororia ki te mātua me te Tamaiti me Te Wairua Tapu. Mei te timatanga no kia pēra hoki a ia nei, a kia pēra ake a I ngā taumutunga kore amine. E Hēhu whakakāhuatia o mātou hara. Whakorangia mātou I te kāpuro o te iweri, arahina ngā wairua katoa ki te rangi o te rā ngā wairua e tika ana kia tino atawhaitia. Jesus, I trust in you. Ko te mihiteri kororia mārua, the second glorious mystery. Ko te kakinga o Hēhu Karaiti ki te rangi I te aroaro o ngā āpōtoro. The Ascension of Jesus. Mary, all that you treasured and pondered over many years is fulfilled in the Ascension of Jesus. The time to gaze in awe is over. His mission and yours becomes ours. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And to lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, a world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. Jesus, I trust in you. Ko te mihiteri kororia mā toru, the third glorious mystery. Ko te hekenga iho o te Wairua Tapu ki runga ki ngā āpōtoro. The descent of the Holy Spirit. Mary, you prayed with the apostles and others waiting for the gift of the Holy Spirit. You were the means of their healing and reconciliation. Heal and unite us, the people of God, that we might be one in the spirit of love, pardon, and peace. E tō mātou matui te rangi kia whakatapu ato ingoa tukua mai tau rangatiratanga, kia whakarite ato hia i te whenua pēnei mei te rangi. Ho mai kia mātou aia ni tō mātou taro o ngā rā katoa kia wareware koe i o mātou hara, me mātou hoki e wareware ana i te hara o te hunga ki no kia mātou. Au e tukua mātou ki te whakawainga o te rā whakorangi a mātou i te kino. Amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te hoa tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua, i noi koe mō mātou he hunga hara aiane, ai te hauro tō mātou matinga rawa. Amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te hoa tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua, i noi koe mō mātou he hunga hara aiane, ai te hauro tō mātou matinga rawa. Amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te hoa tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua, i noi koe mō mātou he hunga haraiane, ai te hauro tō mātou matinga rawa. Amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a ka whakapaingia hoki a Hēhu te hoa tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua, i noi koe mō mātou he hunga haraiane, ai te hauro tō mātou matinga rawa. Amine. Awe Mēri e ki ana i te keratia kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingia ni ngā wāhine, a ka whakapaingia hoki a Hēhu te hoa tō kōpū.
E hata Mēri, te mātua o te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraia ni, a I te hauro tō mātou matinga rawa, āmene. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki. Ko koe e whakapainga I ngā wāhine, a ka whakapainga o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraia ni, a I te hauro tō mātou matinga rawa, āmene. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki. Ko koe e whakapainga I ngā wāhine, a ka whakapainga o hoki a Hēhu te hoa tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraia ni, a I te hauro tō mātou matinga rawa, āmene. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki. Ko koe e whakapainga I ngā wāhine, a ka whakapainga o hoki a Hēhu te hoa tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraia ni, a I te hauro tō mātou matinga rawa, āmene. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki. Ko koe e whakapainga I ngā wāhine, a ka whakapainga o hoki a Hēhu te hoa tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraia ni, a I te hauro tō mātou matinga rawa, āmene. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki. Ko koe e whakapainga I ngā wāhine, a ka whakapainga o hoki a Hēhu te hoa tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua, I noi koe mō mātou he hunga haraia ni, a I te hauro tō mātou matinga rawa, āmene. Kororia ki te mātua me te Tamaiti me Te Wairua Tapu. Mei te timatanga no kia pēra hoki aia ni, a kia pēra ake a I ngā taumutunga kore āmene. E Hēhu, whakakāhuatia o mātou hara, whakorangia mātou I te kāpuro o te iweri. Arahina ngā wairua katoa ki te rangi o tira ngā wairua e tika ana, kia tino ata whaitia. Jesus, I trust in you. Ko te mihiteri kororia mā whā, the fourth glorious mystery. Ko te tangohanga ake o Maria ki te rangi. The Assumption of Mary. Mary, your Assumption honours your goodness as it blesses humanity. In the presence of the Trinity, you are our joy, our hope, our crown. In your Assumption, Mother of Mercy, intercede for us. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee.
Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, a world without end. Amen. O my Jesus, forgive us our sins, save us from the fires of hell, and lead all souls to heaven, especially those most in need of thy mercy. Jesus, I trust in you. Ko te mihi teri kororia mārima, the fifth glorious mystery. Ko te karaunatanga ia Maria hei kuini mo te rangi me te whenua, the crowning of Mary. Mary, Queen of heaven and earth, you are wonderful and uniquely placed to guide our steps and to bring us to recognize the reign of God already among us. Ease the path before us with your gentleness, your compassion, and your maternal strength. E tō mātou matua I te rangi, kia whakatapu ato he ingoa, tukoa mai tō rangatiratanga, kia whakarite ato hia I te whenua, pēnei mei te rangi. Ho mai kia mātou aia nei tō mātou taro o ngā rā katoa, kia wareware koe o mātou hara me mātou, hoki e wareware ana I te hara o te hunga kino kia mātou. Aua e tuku a mātou ki te whakawainga o te rā whakorangi a mātou I te kino. Āmine. Awe Mēri ki ana I te keratia, kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingi ana I ngā wāhine a ka whakapaingi o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane, a I te haoro tō mātou matinga rawa. Āmine. Awe Mēri ki ana I te keratia, kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingi ana I ngā wāhine a ka whakapaingi o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane, a I te auro tō mātou matinga rawa. Āmine. Awe Mēri ki ana I te keratia, kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingi ana I ngā wāhine a ka whakapaingi o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane, a I te auro tō mātou matinga rawa. Āmine. Awe Mēri ki ana I te keratia, kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingi ana I ngā wāhine a ka whakapaingi o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane, a I te auro tō mātou matinga rawa. Āmine. Awe Mēri ki ana I te keratia, kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingi ana I ngā wāhine a ka whakapaingi o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane, a I te auro tō mātou matinga rawa. Āmine. Awe Mēri ki ana I te keratia, kei a koe te Ariki. Ko koe whakapaingi ana I ngā wāhine a ka whakapaingi o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua o te atua I noi koe mō mātou he hunga harai ane, a I te auro tō mātou matinga rawa. Āmine. Awe Mēri ki ana I te keratia, kei a koe te Ariki.
Ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a ka whakapaingia o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga haraia ni, a I tauro tō mātou matinga rawa mini. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki. Ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a ka whakapaingia o ki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga haraia ni, a I tauro tō mātou matinga rawa mini. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki. Ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a ka whakapaingia o ki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga haraia ni, a I tauro tō mātou matinga rawa mini. Awe Mēri e ki ana I te keratia, kei a koe te ariki. Ko koe whakapaingia ni ngā wāhine a ka whakapaingia o hoki a Hēhu te o tō kōpū. E hata Mēri te mātua te atua I noi koe mō mātou he hunga haraia ni, a I tauro tō mātou matinga rawa mini. Kororia ki te mātua me te Tamaiti me Te Wairua Tapu. Mei te timatanga no kia pēra hoki aia ni, a kia pēra a kia I ngā taumutunga kore āmini. E Hēhu whakakāhuatia o mātou hara whakorangi a mātou I te kāpuro te iweri. Arahina ngā wairua katoa ki te rangi o te rā ngā wairua e tika ana kia tino atawhaitia. Jesus, I trust in you. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To thee do we cry, poor banished children of Eve. To thee do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, thine eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of thy womb, Jesus. O merciful, O loving, O sweet Virgin Mary, I noi koe mō mātou e te whaia tapu o te atua. Kia tika mātou mo te tango I ngā mea I maingatinga a Hēhu Karaiti. Let us pray. O God, whose only begotten Son, by his life, death and resurrection, has purchased for us the rewards of eternal life, grant, we beseech thee, that meditating upon these mysteries of the most holy Rosary of the Blessed Virgin Mary, may we imitate what they contain and obtain what they promise, through the same Christ our Lord. Amen. Whakakororia tia te ariki e koutou e ngā tau iwi. Whakakororia tia ia e koutou e ngā hunga katoa. O te mea kua whakakangia tōna te whai ki a tātou. Ai e mau ana te pono o te ariki a ke Gloria ki te mātua me te Tamaiti, me te Wairua Tapu. Me te timatanga no kia pēra hoki aia ne a kia pēra ke ai ngā taumutunga kore, amene. E o mana mātou ki roto ki tau pā e tātou mātou te atua ua koe whakakino ki o mātou. Inoinga I o mātou mate engari whakorangi a mātou ake aki ngā mea mātuku katoa e te Takakau I whakakororia tia ai whakapaingia mine ki te ingoa te mātua o te Tamaiti o Te Wairua Tapu.
Kia tau te rangi Māori e kia koutou. Thank you for joining me in this Holy Rosary during this month, October of the Rosary, on the 30th Sunday in Ordinary Time. Enjoy the rest of your Sunday and the week ahead. Mauri ora, noho ora mai.